Salam, mejuah-juah, salam sehat. Ras di bulan Agustus kita peringati hari kemerdekaan ini. Salam merdeka man bandu kerina, Moria si ikelengi Tuhan. Sekapaksana kita ngelakoken PA-nta, tandana ateta metedeh ngerbakken diri ku Dibata, rikut pe metedeh ateta ndatken kebenaran katana. E maka erPA kita sekalenda, tapi tetap denga secara online. Sisikapi secara bijak keadaanta enda, gelah pedasna kita nangtang i bas pergumulenta sehubungen ras virus corona enda. Sibengketi me dage PA-nta wari enda, mari dage sipenangki lebe pujinta man Tuhan, arah ende-endenta nomor 319, 319, ayat 1, ayat 3, ayat 4 kari siendeken. Sada soranta muji Dibatanta, Ia jine si ndayam kedugenta, lalap Ia ngkelengi tinepaNa, maler mekap tetap pasu-pasuNa. Sada soranta muji Dibatanta, lit perbeben merekenNa dalan pulang. Kelamin kita enda jadi erbuah, maler mekap tetap pasu-pasuNa. Sada soranta muji Dibatanta, Esa Tuhan nemani bas ersaksi, pengasupNa kita e ngelayasi, maler mekap tetap pasu-pasuNa. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur, o Bapa si ni Surga, isehken kami man baNdu. Sada sora kami ras teman-teman kami mpermuliaken Kam. Anem gia pedauh-dauh denga ingan kami kundul, Bapa. Tapi malem ate kami, sebab keleng ateNdu erbahanca kami ncidahken kinirsadan ukur kami, ras ketedehen ate kami jumpa ras Kam bage pe ngaloken kebenaren kataNdu. Janah enda silakoken kami sekalenda pe arah PA secara online denga. Bapa si ni Surga, sampat Kam dage kami alu KesahNdu si Badia, i bas ngoge bage pe i bas kami ngaloken dalam bentuk renungen. Gelah alu bage Bapa dat kami kebenaren kataNdu, guna ipakeken kami bas kegeluhen enda bagi si ngena ateNdu saja. Pedauh Kam kerina si ngganggu kami, ras si perukuren kami si la bagi ngena ateNdu pe ras kuasa kegelapen, janah Kamlah si mereken kebenaren kataNdu e man kami, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngalokenca. I bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Moria si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan PA-nta sekali enda, e me ibuat i bas 1 Korinti bindu 4, 1 Korinti bindu 4, ayat 15 ras 16. 1 Korinti 4, 1 Korinti 4 ayat 15, 16. Mari siperdiateken natsta enda, megermet kita baca asam. Bagenda me isuratken. Sabap bicara lit gia 10.000 kalak gurundu selaku kam kalak Kristen, bapandu labo mbue. I bas kegeluhenndu selaku kalak Kristen, aku me bapandu, sabap aku nge si maba Berita Si Meriah man bandu. Dage kupindoken man bandu, usihlah aku. Enda ngenca, Moria si ikelengi Tuhan. Juah-juah sekali nari, sekalenda cukup luar biasa tema si jadi topikta Rikutken bahanta enda, e me jadi guru ras usihen. Jadi, lit belas-belas i bas dunia enda nina, sebenarnya di dunia ini tidak kurang suatu apapun, nina. Tapi di tengah-tengah melimpahnya di ciptaan Tuhan yang luar biasa ini, tapi ternyata ada yang menjadi krisis. Kai krisis e? Bukan krisis air minum, bukan krisis sumber daya alam, tapi justru krisis keteladanen. Enggo kurangsa usihen. Jadi, ungkapen, tapi langa busi kaji kal kuga bagesna pemahamen e, ras analisa kai pakena, ras mungkin langa budi penelitian pe terdauhen kerna statement enda. Tapi Moria si ikelengi Tuhan, dari segi perenungen, kuakap la rugi kita diingatkan dengan catatan ini, ternyata bahwa, ya, sekalipun tidak sampai krisis, tapi pasti sangat dibutuhkan orang-orang yang menjadi teladan dalam kehidupan ini. Pertanyaannya genduari, kita orang tua, kam nande, perbulangen, bapa, enggo me jadi usihen lo pedah ndauh lebe man anak-anak i tengah-tengah jabu. Enggo me pang kita bagi Rasul Paulus enda, "Usihlah aku." Kira-kira jadi catatan pengantarta Moria si ikelengi Tuhan. Tapi teksta lebe si gargari luar biasa, Paulus berani mengatakan, ya, "Usihlah aku, teladanilah aku, contohlah aku, ikutkan aku." Ya, mungkin kata-kata ini justru merendahkan. Yang benar adalah, "Usihlah aku." Ini si paling benar, nina Paulus. Jadi, engkai maka Paulus pang melasken enda? Memang adi si gargari siapa Paulus, ya, memang sebelum dia menjadi Paulus, dia Saulus, ya, kehidupannya, ya, dalam tanda petik, sekalipun hidup dengan Taurat, tapi justru Allah sendiri di dalam Yesus yang menyatakan diri kepada Saulus pada perjalanan ke Damaskus, Damsyik, menyatakan bahwa, "Engkai maka ayak-ayakndu aku?" Yang artinya bahwa tidak berkenan kepada Tuhan apa yang dilakukan Saulus ketika dia masih sangat kental dengan kehidupan hukum Tauratnya, labo isi salah, tapi mungkin pendalanken si la payo seh maka kalak Kristen ianggap saingen iayak-ayak. Tapi si e tentu la bahasenta sekali enda. Tapi kenca ia itangkap ras jadi kemahen Tuhan Rasul Paulus perberita si meriah, adi sinen perdalanen kegeluhenna memang cukup luar biasa bahwa sekali ia ditangkap Tuhan untuk menjadi pemberita Injil, maka hidupnya berubah secara total. Secara total, ma bage kin? Jadi, bagi sinen kegeluhenna bahwa sampai di statement pun diungkapkannya bahwa apa yang dulunya kuanggap keberuntungan itu adalah kerugian. Sebaliknya pasti yang kuanggap kerugian itulah erjumpaken Kristus e. Jadi, paradigmana kerna kegeluhen enda pe berubah total. Lebe sada ma bage kin dari sikapnya. Jadi, jadi usihen e dimulai dari memang sikap hidup. Tentu adi banci langsung-langsung kita terjemahkan, diaplikasikan, refleksikan ku bas kegeluhenta, soal sikap nggeluhta lebe, dari segi perayakenta lebe, sudahkah kita menjadi teladan, ula lebe perilaku ras pengerana ka, sikap hidup. Ya. Man banta genduari, kai nge si mehergana kal? Itulah salah satu pertanyaan yang mungkin boleh menjadi perenungan buat kita. Adi Paulus isungkun, kai kapndu si mehergana? Kristus. Kerina si deban sampah kuakap erjumpaken Kristus e, si marenda untung meherga kuakap erjumpaken Kristus e, sia-sia kerina, enda si mehergana kal ini. Keselamatan dalam Kristus. Alu bage sekali nari berubah paradigmana. Bas arti tentuna ndube, ya, usur isingetken kami, maka secara finansial pun boleh jadi dia melimpah ketika dia masih Saulus. Secara popularitas juga dia luar biasa. Secara kedudukan juga dan golongannya juga, sering kami ingatkan bahwa cukup disegani, nyaris ditakuti kelompok kalak enda. Maka popularitas, finansial, ketermasur, apapun sudah miliki itu. Tapi ketika itangkap Jesus, justru ia berubah paradigma, maka si mehergana iakapna e me perjumpanna ras Dibata i bas Kristus Tuhanta. Ia ikelini, itu yang termahal dalam hidupnya. Sekali nari perenungen man banta. Bas bage lebe enggo kita pang jadi usihen dari sikap bas dirinta ndai. Enggo me siakap si mehergana kal e me keterkelinen si ibereken Dibata man banta, si mehergana kal e me kerembakenta ras Dibata, si mehergana kal man banta e me keleng ate Dibata man banta, si mehergana kal bas geluhta e me Dibata si mbah kita i bas Kristus Tuhanta. Pe dimulai dari situ juga kata usihlah aku itu, Moria yang dikasihi oleh Tuhan. Sebab, ya, labolah kita perlu, perlu nge kita si iayaki dunia termasuk erta dunia ras si debanna kerinana. Tapi ketika masih itu juga yang paling utama dan sangat terutama dalam hidupta, tentu anak-anakta pe ngusih kita bahwa, oh, buat mama rupanya yang paling penting materi. Ya, begitu kira-kira, bage kin. Si pentingna, maka jangan-jangan nanti cari jodoh pun justru itu menjadi alasan utama buat dia. Umpamanya, Moria si ikelengi Tuhan, kan jadi usihen ini. Ini catatan pengantar buat kita juga dimulai dari sikap. Engkai maka isingen kami, sebab kenca si e, Paulus berubah paradigma hidupnya, bahkan dia menilai hidupnya ini pun sedemikian rupa, seh ungkapen ngatakensa lanai kueteh apai milihsa mate ntah nggeluh. Mate ntah nggeluh. Adi mate untung ras Kristus aku, adi nggeluh, kubanci kuban si mehuli man bandu. Kai e? Mberitaken Berita Si Meriah. E maka, lanjutan dari itu, Moria yang dikasihi, bahwa ketika dia masih hidup, dia menjalankan Berita Si Meriah ini, dia lakukan itu semaksimal mungkin dan penuh ketulusan. Kai si meherga akapna ndai icidahkenna alu njadiken dirina pe jadi teladan. Maka la ia mela ipenjaraken ndalanken Berita Si Meriah. La ia mela ipenjaraken ndalanken Berita Si Meriah. Jenari la itaktakina kiniseranna guna Berita Si Meriah. Ras, i bas ia nggeluhken Berita Si Meriah e, keleng ate nandangi rarasen Tuhan secara luar biasa yang ditujukan di sini dinyatakan sebagai Bapa. Ya, kam Moria nande, bage kin enda, nande. Ya. Kenapa berani mengatakan, "Aku kap bapandu," nina ndai? Engkai? Beranjak dari si ndai, sesudah dia berubah paradigma hidupnya, maka keterkelinen me si mehergana kal, e maka la alang-alangen ia nehken keleng ate e, bas keleng ate e si mehergana ka kal berekenna man kalak si deban, e me Berita Si Meriah. Em si mehergana, e kam si berekenna man kalak. Tapi gelah ieteh kalak meherga, lampiran dari yang memberitakan Injil juga, dia lakukan segala sesuatu untuk boleh memberikan pemahaman yang benar man kalak si deban tentang keselamatan itu. E maka dari segi apapun dia boleh diteladani. Dari segi finansial misalnya, dari segi kebutuhannya, dia tidak makan dengan tidak berbayar, belaskenna. Dalam erti bahwa erdahin kami guna ndat nakan kami gelah ula mberati kam. Itu dicontohken gelah ula kari ianggap kalak perberita si meriah enda maba mberat enda. Tapi ternyata Tuhan berkati dia, jumpa kang pernanden Sibayak, si ngatakensa maka adi mekuah atendu tek kam aku enggo terkelin, rumahkulah kita. Lit i je fasilitas, pangan, inemen, bekas pasu-pasu Tuhan. Begitu pula Allah menjawab kebutuhannya lebih dari yang dia kejar. Dan dia memang tidak mengejar itu lagi. Malah ibelaskenna kang pe bage kin, amin gia lit hak kami kerna si e. Man perpulungen Tesalonika, belasken Paulus menyatakan keteladanan ndai. Paksa kami i tengah-tengahndu, enggo icidahken kami usihen. Usihen kai e? La mberati kam. Usihen kai e? Kuga kami mejingkat erdahin, termasuk bukan hanya mengabarkan Injil, tapi juga untuk mencari nafkah kami. Labo la lit hak kami untuk mendapat porsi kami sebagai rasul, ada bagian kami. Tapi gelah idahndu kai usihen e, si tempa-tempa hak kami pe banci ibegiken kami demi memberikan keteladanan man bandu. Itu yang dilakukan Paulus. Jadi, dalam penuh kasih, maksimal dia nyatakan yang termahal itu dalam hidupnya, dan dia berikan itu dengan penuh kasih dan tanggung jawab. E maka nin kari padan si mbaru enda, 27 kitab Perjanjian si Mbaru enda, 13 e silang-langna surat Rasul Paulus, surat Rasul Paulus, termasuk Korinti enda dua kali isurati. Engkai maka bage? Sebab keleng atena. Keleng atena nandangi perpulungen e, pas ikatakenna, "Aku me bapa nandangi kam," nina bas keleng atena. Jadi, ini dulu, Moria yang dikasihi Tuhan. Dari mulai sikap, sikap dalam arti apa yang termahal dalam hidup kita ini. E lebe, janah e pe tangkas nge kari, kai sikap si mehergana teridah nge kari arah nandangi anak-anak, tetapi mulai dari itu. Sikap, lalu kasih yang secara luar biasa. Bapa, labo terpersoken kam Moria sendah RPA enda ma nande nge, nande nge kam, ma bage kin enda. Tapi, labo tapi. Nande dalam arti dem kekelengen, ma bage, ma bage. Tapi dem kekelengen nge e, aku kueteh, kerina nande erkekelengen nge. Tapi kelengna e, ia labo ate nggar-garisa terdauhen, tapi apakah bagi keleng ate yang ada dalam hatinya Paulus ini kepada jemaat? Padahal ia tidak hubungan darah, ma bage kan perdiateken jemaat Korinti enda. Timotius misal jemaatnya, Titus misalnya, em bapana isingetkenna ma bage kin enda. La punya hubungan darah pe. Tapi Paulus pangatakensa, "Aku bapandu," engkai kin, la kin lit nari sitik pe, dan bukan kepentingan pribadinya. Tak ada kepentingan pribadinya di sana untuk menyatakan kasihnya. Sekali nari, maaf sentabi bandu Moria, kueteh nge keleng kel atendu anak-anakndu kerina ma bage kin enda. Tapi pebelin-belinndu ia, sekolahkenndu ia, em tanda keleng atendu. Tapi ma labo lit denga terbelas ia, gelah metua pagi kita, gelah banci ka ia inganta metua. Ninta, ma bage kin, ya sepintas labo kal salah belas-belas te, nggak salah, nggak ada salahnya itu, Moria yang dikasihi Tuhan, ma bage kin enda. Tapi situhuna, soal ingan metua ningen e, e tanggung jawab anak pagi, e kerembaken ras Dibata ka, buah kinitekenna ka pagi keleng atena kita. Tapi si pembelin ia guna engkelengi kita nge ateta si mulihnya, itu perlu dipertanyakan kasih apa yang kita nyatakan ini. Paulus tak ada hubungan darah, menyatakan kasih yang tulus. Em ndai bapa nina ndai. Jadi, Moria si ikelengi Tuhan, e lebe ka kuakap enda, lanai bo terpilasi pasti keleng ate anak-anakta, keleng atendu, pasti. Nah, tidak mungkin tidak. Tapi di atas itu, apakah kasih itu adalah kasih yang tulus? Maka nande, bapa nina Paulus ndai, dem alu keleng ate. Enggo me atendu keleng, enggo pasti. Nembeh ka kam kari usup sa kusingetken enda ma bage kin. Tapi letakkanlah kasih itu kasih yang pure, murni, si rehna i bas Dibata nari. Gelah ula kai sempat kari rido-ido ka kita man anakta man ise pe i bas kegeluhen enda, dananken siakap kita enggo berjasa menyatakan kasih itu. Paulus tidak demikian. E lebe i bas sikap prinsip geluhna si banci kupakeken geluhku enda, la banci lang cidahken keleng ate. Janah itu berbuahkan yang konkret dalam hidupnya, itu yang tadi disebut memberi teladan. Dari kata-katanya, dari perbuatannya, dari semua yang dia lakukan, menyatakan bahwa dia bisa diteladani. Bage ia ma bage kin. Jadi buah sikap, jadi kuakap enda ma bage kin. Jadi la kabias, keleng ateku, keleng ateku, nina lang, enggo me keleng ateta. Tapi la banci lang kepeken, jelas dalam wujud yang nyata dalam kehidupan itu, mbere kuusihen. Ma bage kin. Maka adi sigar-gari, ndauh, jange dade bandia banci kita jadi usihen ndai. Pengerananta lebe, banci nge enggo jadi usihen man anak-anakta. Mehamat, erkesehen, teras iangka. Mun maun la ka iangka pengerananta pe ma bage kin enda. Telu anakta, si nguda ndai si lubus, telu lang si gelari, mun maun misalna bage kin. Engkai e, karena memang terpecah kurutah pe, terbagi-bagi ma bage kin, e pe ka la mbereken usihen ma bage kin, e pe la mbereken usihen. Jenari, bas kita ncidahken keleng ate dalam wujud nyatana. Maaf, sorry, Kal kusingetken belas-belas Moria. Piga anakta si enda, gua nge keleng ate te, iya kelengna seri nge, ngenana lang ninta mage kin enda. Jadi wujud itu bisa juga menjadi bumerang buat kita, seolah-olah mereka anggap kita pilih kasih. Karena apa? Kelengna seri, ngenana ndai lang. Jadi pengerananta, perbahanenta, tapi dimulai dengan sikap perukurenta kai si mehergana bas geluhta enda, em si bereken jadi usihen bas kegeluhenta. Seh maka bagi Paulus, pang kita erbelas, ikutken statusndu, kam Moria, bisa berkata bahwa, "Akulah ibumu, yang mengasihi, oleh sebab itu teladanilah aku." Dalam hal apa? Teladanilah aku dalam sikap hidupku yang menempatkan yang termahal, yang termulia, yang paling utama dan terutama dalam hidupku adalah persekutuan yang benar dengan Allah, oleh karena dari Dia kita mendapatkan keselamatan yang kita imani dalam Kristus Tuhan kita. Misalna, mage kin enda. Jenari, usilah aku dalam kasih yang kunyatakan tanpa pamrih. Nandangi perbulangen, misalna lebe-lebe anakndu kerina kam Moria mage kin enda. Apakah bisa jadi teladan kita bagaimana justru menggiring kita, membawa anak-anak kita juga hormat kepada ayahnya? Lang maun, adi kita erteman, terlebih kam erteman ras perbulangen, adi kalak rembak ka, ada ungkapan orang Karo itu, bukan? Tinaruh sada gara-gara maka petitik, katanya. Kalau artinya telur yang satu tempat baru bisa saling bersentuhan. Gitu kira-kira. Di lain tempat malah banci bersentuhan kayak gini. Artinya, di sada rumah kita wajar juga ada senggolan. Ada benturan-benturan juga misalnya bage kin. Tapi bas litna senggolan ada benturan antara suami dan istri juga. Masihkah bisa menyatakan satu teladan nandangi anak-anak enda gelah lang kurangi? Genduari tah lanai buku akap lit Moria si kinitungen. Kalau dulu, ya soal makan saja boleh jadi nggak menjadi teladan. Ya, man saja kita, bapandu tah enggo kai deba panganina, tiga umpama. Padahal itu kata-kata benar. Benarnya ayah sudah makan mie pangsit di sana, minum teh susu, entah apa sudah memang kini. Tapi ngerana ndai la mereken usihen seh maka mengkondisikan anak menjadi tidak hormat kepada ayahnya. Karena kita mulai dengan sikap kita tadi. Contoh ka, mulai sederhana kerina mage kin enda, bage ka pe sangkep nggeluh, semetua ras orang tua, orang tua perbulangen ras orang tuandu kam Moria. Apakah bisa jadi usihen ini? Anakta megermet, anakta megermet. Nen umur-umurna, siakap kerla diatena, tapi banci menjadi tercatat ini dalam kehidupannya, Moria yang dikasihi Tuhan. Perlu kari, perlu diingat, dicatatkan di dalam hidup kita ini. Oke, kira-kira Moria si kering. Jadi, pengerana dimulai dari sikapta tadi, lalu memang kasih yang tulus, lalu pengerana pengkebetta, pengkebetta dahin. Kita mendidik anak juga dalam sedemikian rupa, lalu mereken teladan. Ras-ras, misalna, adi erlajar denga anakta si nguda-nguda kitik denga ia, ras-ras nuci piring, ola ka enggo ka beluh kari ia, kam nuci piringta ninta ka je rusur, padahal kitik denga ia, tapi wan enggo ia beluh, siserahken ka man, tapi sambil kita membimbing, ngampati ia dalam erti bahwa bukan keuntungan kita diperhitungkan di sana, tapi uga kita banci jadi usihen bas kegeluhen enda. Maka, jikalau demikian bahwa krisis yang disebut tadi yang memang belum dikaji lebih dalam, krisis keteladanan banci sijawab, ertina bahwa sikondisiken jabunta adalah tempat belajar, universitas yang baik buat anak-anak kita, karena di sana ada guru yang bukan hanya guru, tapi yang patut diteladani. Lit je nandai adi istilah Paulus, "Aku bapa," nina. Engkai maka bapa? Kelengna si la terpilasi. Engkai maka bapa? Ya, tanggung jawabna si luar biasa. Usihlah aku. Jadi, lo bage, aku nande nindu kam Moria. Usihlah aku. Enggo kempang belasken saya Moria si kelengi Tuhan, harusnya berani i bas kerna kata Dibata, rasa lo bage jadi keluarganta ndai, jabunta ndai menjadi universitas man anak-anakta. Dia di sana dididik, Nah, satu catatan orang-orang pendidikan menyatakan bahwa sebaik kata-kata yang diucapkan dalam bentuk pengajaran tidak akan pernah itu lebih baik daripada satu contoh teladan peragaan yang bisa dilakukan, nina ngge kin enda. Adi cuping ngenca, begina ngenca, sepintas banci la lekat. Tapi idah mata, idah begi cuping, idah mata ka, jenari nampak secara wujud bagaimana bentuknya, lit alat peraga tentang hal yang baik itu, banci si ndekah inget anak-anakta. Alu bage generasinta tidak kurang teladan dan akan menjadi teladan lagi dalam kehidupan ini. Alu bage, cobalah Moria berani berkata, "Aku me nandendu, usihlah aku dalam segala lini kehidupan ini." Tuhan berkati kita semua. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas katandu si naloken kami, sebab ilumbaken man kami sada teladan si luar biasa. E maka mahanndu Rasul Paulus, kenca kin ia ipilihndu jadi perberita si meriah. Keleng kel atena rarasen dem alu tanggung jawab ras cidahkenna. Janah labo saja pengajaren isehkenna, tapi dirina jine ijadikenna teladan kerna pengajaren e. Semaka pang ia ngatakensa, "Usihlah aku." Bapa si ni Surga, tentu bage ka me kami genduari enda, terlebih Moria sebagai nande tengah-tengah jabu, nandangi anak jabu nari sekali pe pang ngatakensa, "Usihlah aku." Kesandu si Badia nampati kami kerina nggeluhken katandu enda i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Rikutken semalna Moria si ikelengi Tuhan, maka i bas PA-nta kita nehken persembahenta, i bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas ende-endenta nomor 481, 481, ayat 1 ras 3 kari siendeken. Mari ras kita ertoto, janah sope babe kami pertoton persembahen ras syafaatta, mengkilit topik-topik doa si khusus atendu isehkenndu, ibereken kesempaten man banta kentisik, sope iputi kami kali pertotonta enda. Mari sibenaken pertotonta, ertoto kita. Bujur ning kami bandu, o Bapa si ni Surga, si tetap nehken pingko-pingko kami. Tek kami jujurkenndu me man kami si patut sikerajaken kami erpalasken keleng atendu jine. Jenari ras-ras kami ngataken bujur i bas paksa enda, erdandanken tergejap kal keleng atendu Bapa, banci kami beraktivitas i bas doni tinepandu enda, janah i bas si eloken kami pasu-pasundu ikataken kami bujur. Sada bagin arah persembahan kami bas paksa enda tentu guna kemulian gelarndu jine, ras kiniulin perdalan gerejandu guna persadan, kesaksian, pelayanan. Jenari pengendes kami ku Kam, kerna kegeluhen gerejandu, gelah Kam jayamsa Bapa, terlebih bas kondisi pergumulen enda, erbage-bage enggo cara perpulungenndu menyikapisa. Sada dua enggo mulai bengket ku rumah pertoton gedung gereja sikapken guna si e. Tapi lit denga ka silangna. Tapi babo si kerina Bapa gelah kerinalah e bas erkemalangen man bandu, ngergaken protokol kesehatan, ras bas pelaksanaanna, labo tangkel pinakit si jadi kebiaren kami paksa genduari enda, tapi tetap kami sehat mejuah-juah, iher kami muji pebagiken gelarndu. Tapi tentu i babo si e Bapa la terligen matandu kedengen ate kami kerina gerejandu, gelah pedas pulih keadaan. Guna si e endesen kami, pemerintah kami, gelah berena kebijaken-kebijaken si banci dukung kami alu ras-ras kerina rakyat Indonesia enda, semaka pergumulen e pedas ngadi. Pasu-pasu Kam kalak si erdahin i bas dunia medis, bage pe kalak di lapangan, janah pasu-pasu Kam pe kalak si penakiten gelah pedas sehat, kalak i bas pengawasen tetap disiplin ia, janah kerina rakyat Indonesia pe disiplin guna tetap jaga protokol kesehatan alu bage pedas kami nangtang bas pergumulen enda, bage pe gerejandu banci ndalanken kerina tanggung jawabna bekasken pendilondu bagi payona anem gia la kurang si mehuli banci lakoken kami paksa genduari enda, baik secara online pe kami enda Bapa. Tapi la terigen matandu kegeluhen kami. Jenari Bapa i bas paksa enda pe, toto kami ku Kam. Kerna jabu-jabu kerinana, gelah i ja anak-anak kerina ipemelimbelin menaken kitikna nari seh ia dewasa. Ndatken usihen arah perwakilen nari, e me orang tua, bapa nande, terkhusus Moria, anem gia la terigen matandu kerna kelatihen-kelatihen sekalak pernande tengah-tengah jabu. Tapi i je me ia mengkondisiken diri jadi teladan i bas kegeluhen enda. E kerina dananken jadi banci dananken ia nggeluh rembak ras Kam. Endesen kami kerina jabu-jabu pe terlebih pernanden tengah-tengah jabu bas doni enda. Bapa si ni Surga, toto kami ku Kam kerna rarasendu kerinana. Terkhusus perpulungen kami Bapa, jujurken kesehatan kejuah-juahen, si bas pemulihen Kam menyempurnaken kesehatenna, janah Kam si petetap atena pe, si lit denga i bas kendelen ate, morah ate, ceda ate Bapa, Kam jayamsa, Kam pegegehi ngapulisa, gelah alu bage pulih keadaan kami kerinana. Jenari umputi kegiatan kami enda pe endesen kami ka ku bas tanNdu, enda me kami Bapa aloken Kam pertoton kami, radu endesen kami raduken persembahen kami, i bas AnakNdu Tuhan Yesus Kristus, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak bas kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Juah-juah, meriah si kelengi Tuhan, salam sehat man bandu kerina, Dibata si masu-masu, seh jumpa ka kita i bas kegiatenta berikutna. Bujur.